La abundancia no siempre llega haciendo ruido. Cuando escuchamos la palabra abundancia, muchas veces pensamos inmediatamente en dinero. Y claro, el bienestar económico también es una parte importante de la vida. Pero la abundancia puede empezar mucho antes. Empieza cuando descubres que tienes paz en una decisión. Cuando una conversación te deja el corazón tranquilo. Cuando disfrutas un café sin sentir que debes correr al siguiente pendiente. Cuando compartes sin miedo. Cuando recibes con gratitud. Pero florecer también implica reconocer algo muy importante. La abundancia no siempre consiste en tener más. A veces consiste en vivir con mayor presencia aquello que ya forma parte de tu vida. Y desde esa presencia también empiezan a abrirse nuevas posibilidades. Quizá hoy no necesites preguntarte cuánto te falta. Tal vez puedas preguntarte, ¿qué parte de mi vida ya es abundante y merece ser reconocida?